Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini beddemma neɣ tadwilt-agi spéciale, donc anda bɣiɣ kan ad d-awiɣ tamezwarut ad d-xebbreɣ belli deg yiḍ akini ɣef 9 alamma neɛya akken nwulef, ad d-nawi ɣef kra n les pages i yettutilizin la menace, la violence, nneɛlat, d acu-ten wikini, d acu-ten, ilaq amek ara nexdem yid-sen, est-ce que ad ten-nerr neɣ ad ten-neǧǧ, xas qqaren on répond aux imbéciles par le silence, mais diɣenni tiswiɛin ttɛeddin lḥudud, mačči par rapport ar ɣur-i, neẓra-ten amek, acḥal d abrid ɣlin-d ɣef les symboles n la JSK, ɣef wid yesɛan lqima di la JSK, yuraren, yessulin la JSK. U tis snat, la JSK, ça s'appelle la Jeunesse Sportive de Kabylie. Est-ce que dɣa yiwen ma isemma iman-is fan de la JSK, dɣa c'est un fan de la Jeunesse Sportive de Kabylie? Est-ce que dɣa yerbeḥ kan akka awal-akini, neɣ il faut le mériter? Donc bɣiɣ ad d-nawi ɣef wayakini tameddit-akini ɣef 9, deg yiḍ-akini ɣef 9 d asawen. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, tura, bien sûr, tura bɣiɣ ad awen-id-xedmeɣ kan akka direct-agi tamezwarut, sekneɣ-awen-id quelques captures d'écran. Les captures d'écran, yiwet la page meɛrufet, la page akini fan de la JSK, akken teẓram, d wid i dima tteffɣen-d avec des sorties incroyables, où ça n'a rien à voir avec la JSK, mais semman iman-nsen la JSK, xedmen-d tteswira n yizem, d izmawen, ma nniɣ-awen d izmawen, d izmawen, ya Laṭif. Donc bɣiɣ ad t-id-iniɣ, wagi ilaq ad d-nawi awal fell-as, mačči bac ad d-nneɛɛel, ad d-neqqar yir awal ula d nekni fell-asen, nekni bac ad d-nessefhem belli l'extrémisme-agi, il n'a rien à voir avec la JSK, belli wid yettneɛɛilen, ils n'ont rien à voir avec la JSK, ɣer la JSK akken tt-nessen nekni, la JSK d les supporters, wid yetturebban, yessen ad d-awin awal, ttqelliben ɣef wayen lɛali, ttqelliben ɣef football zeddigen, ɣef le football, mačči kan le football derrière le football, ula d leḥwayeǧ nniḍen, tezdeg, tezdeg, tezdeg. Nekni, wikini nettwali-ten d acu i d-ttawin di les pages-nsen, ad d-yekteb sin wawalen s d axerbubec kan akka s taɛrabt, ad t-id-ilansi, de fausses rumeurs, de fausses informations, il y a même des appels, alors que leḥwayeǧ-akini ur ilaq ara ad ilint akkagi. Donc nniɣ-as nekkini d lwaǧeb-iw, ilaq ad t-id-iniɣ, puisque xeddmeɣ les médias, ur yi-d-ttḥuzan ara nekkini, neɣ ur ten-ttagadeɣ ara, i nettagad ḥaca Rebbi, ur nḍellem ara lɣir, mais wikini ilaq ad d-akin, ad berkan, ad ḥebsen nneɛlat d yir awal, imi d-ttsemmin, semman akk yimdanen d iqjan, alors que d nitni i yesseglafen akka ttwaliɣ. Semman akk yimdanen d iqjan, wi ɛeddan ad s-yini ay aqjun, yal aqjun, ay s taɛrabt akka i s-qqaren, alors que d nutni i yesseglafen lketra di Facebook, parce que Facebook yeshel, xdem kan akka, awi-d wayeḍ s yisem fan de la JSK, llan wid ikecmen ɣur-sen qqaren-as ad afen kra, mbeɛd ttafen-d nneɛlat d winat. Bon, ad yexdem j'aime, bqa ɛla xir, ur yettqellib ara ad iqelleb ad yekkes j'aime-nni, nwan sɛan l'audience neɣ ayakini, c'est pas, donc d wakini, bɣiɣ, amer d lebɣi, wid iḥemmlen la JSK ad d-réagin ar leḥwayeǧ-akini, ama di les pages Facebook-nsen, Ama akka d les forums i yettilin, akka am le Top Chat akini, ama anda nniḍen. Même les pages-nni, ilaq ad sen-inin d acu swan, llan ɛla kulli ḥal wid i sen-yeqqaren d acu swan, ẓran-ten wid d nutni, donc xeddmen lwaǧeb-nsen. Nekkini ilaq ad t-id-iniɣ, bɣiɣ ad d-nawi, donc deg yiḍ akini, ad d-nawi d waki d le thème, l'extrémisme, la violence des mots et le manque de respect sur le web, lḥaqiqa di Facebook en général. D aya i ssnen ad d-awin, ttawin-d kan yir awal, ttawin-d aḥlil. Ayakini, ça n'a rien à voir avec la jeunesse de Kabylie, neɣ la jeunesse sport, et encore sportive de Kabylie. Nekkni nekker-d deg zik asmi nella les jeunes nekkni, umbeɛd rnan-d wiyiḍ ar tura, la jeunesse sportive de Kabylie tturebban, ttqadaren lɣir-nsen, ils ne sont pas violents, tandis que wikini deg wawal i d-ketben déjà, iban belli ils n'ont rien à voir ni avec la JSK, ni avec la jeunesse de Kabylie. D waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi tura, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim akka ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu, u diɣenni ad d-nuɣal tameddit ɣef 9 alamma neɛya, ad d-nawi ɣef waya. Uqbel kan ad mfaraqeɣ yid-wen, ad wen-id-iniɣ yiwet lḥaǧa, ma tzemrem ad iyi-d-tinim ma yella ṣṣut yetteffɣen akka akken iwata. Weɛdeɣ-ken ad améliorer ṣṣut, j'espère ileḥḥun ṣṣut akken iwata. Ma tebɣam ad aɣ-id-tinim awal akkagi, si le son, et vous le recevez bien. J'ai essayé d'améliorer, xedmeɣ ttawilat bac ad améliorer le son. Inwet-iyi-d ma yella le son il est bon, inwet-d si c'est ok neɣ xaṭi. Tanemmirt-nwen, ad ken-ǧǧeɣ ihi d ttṣawra-kinin n temdint n Tizi Wezzu. Ar tufat. Azul. Azul. Azul a Dda. Lɛeslama. Lɛeslama-k, azul. Aniwa i d-yessawalen? Amek telliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Allah yesselmek. Amek, anwa i d-yessawalen? Lewnis si Tizi Wezzu. Lewnis si Tizi Wezzu. Amek, ça va? Wala kan, tpartajiḍ akka tura. Oui, oui. Ah, weddi widak yawi, mačči d Leqbayel ur ttwarebban ara widak yawi, akka tettruẓuḍ aqerruy-ik. Non, mais meḥsub, il faut en parler. Ilaq ad nehder fell-asen, ben, c'est tout, hein. Il faut débattre. D waki, nekk l'intérêt, il faut le dire. Ur ttwarebban ara widak. Oh là, vraiment, c'est aḥlil. Ur sɛan ara wala akka un peu de logique, non? Nessen la page-nni-nsen, nessen la page-nni-nsen. Eh ben, c'est incroyable. Akka, il faut en parler. Ama mi la page-nsen ad t-id-neɛlem. Eh ben, il faut le faire. Ilaq, il faut les dénoncer parce que attaquer amer d nekkini kan, wala ma tuqeɛ-iyi. Ilaq wagi. Ah, mačči kečč, c'est tout le monde. Eh, voilà. C'est des supporters. Ticki nwala lḥaǧa teɛwej, JSK neqqar-itt, ticki nwala ur tt-id-neqqar ara. Absolument, absolument. Donc oui, mais ilaq akken ttxemmimen kan nutni ara d-iniɣ, mulac, mulac d aqjun, d ayen, JSK, kečč akka, kečč akka. Ah, nutni d iqjan a weldi, nutni d iqjan. Aykan d aqjun, aykan d aqjun, aykan yettwarebba ad inɛel tizi n baba-s. Ad inɛel tizi n baba-s. Maɛlic, ad tesɛum un différend, ad tesɛum akkagi, mais il faut respecter. Maɛlic, ini-d wagi, par exemple, ini-d il défend Mellal, et ça se fait pas, il défend Mellal, et atan yewwi-tt ar wasif neɣ akka, il y a tous les moyens, tous les moyens, amek ad d-yini awal-is. Mais mačči s la façon-nni. Absolument. Voilà, ad d-iniḍ aqjun ḥacakum, neɣ ad d-iniḍ, ça se dit pas. Mačči d leḥwayeǧ ad d-iniḍ. C'est violent, c'est violent. Mais akken, wid ur ttwarebban ara, ur ttwarebban ara. D ça, non, yettbin, ɛla kulli ḥal. Mais il faut en parler. Ttnɛalen akk les supporters, ttnɛalen. Meḥsub kan, il faut en parler. Akka, acu ara txedmeḍ, a ɣayen? Voilà, il faut en parler, bac ad ẓren. Bien sûr, il faut en parler, il faut en parler, mais acu ara k-d-iniɣ, acu ara k-d-iniɣ, yerna kečč diɣen, il faut, tella la justice, acu ara k-d-iniɣ, tella la justice. Non, il faut prendre des captures d'écran, absolument, dépose plainte. Facilement, ad t-id-awin, ad t-id-awin facilement. Ah, bien sûr, d ṣṣeḥ. Mais tura, pour le moment, cybercriminalité, xaṭi, xaṭi, widak-in, la justice kan i ttaggaden. La justice i ttaggaden. Ah oui, absolument, absolument. Xaṭer wigi mačči d Leqbayel wigi, wigi d iɛerbuben wigi, ttwaɛerben. Maɛlic, maɛlic. Ça fait rien. Lmuhim, lmuhim, akkagi. Tanemmirt-ik, tanemmirt, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Akka, akka, a Rebbi. Aya, ajmaɛin, ṣaḥa, merci. Voilà, donc, première réaction par Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, y a pas de problème. Aql-aɣ dakini, ad d-nawit f ayakini. L'essentiel, nekkini, le son déjà yuqem-d. Nekkini, ayen yeɛnan wikini, bɣiɣ tamezwarut, soit ad d-fiqen, parce que au lieu ad xeddmen d nutni les campagnes contre les gens, ilaq d lɣaci ara ixeddmen les campagnes contre la page akini, akka am takini fan de la JSK, ilaq ad ḥeqren iman-nsen neɣ ad d-fiqen. Ya d-fiqen, ad tturebbin, xas ur tturebban ara zik, tura ad tturebban bac ad d-issinen ad d-inin awal lɛali, awal xas mxalaf, ulac fell-as, mais ad tsemmiḍ kan akka s uyennat, ula di ddin yugi-t Rebbi, ha? Imi heddren s taɛrabt, ula di ddin yugi-t Rebbi ad tsemmiḍ imdanen s ismawen nniḍen. Tagi d tamezwarut, neɣ donc, soit ttwarebbin, soit d'une autre manière, ad ḥeqren iman-nsen, ad ḥeqren iman-nsen, ad susmen définitivement, ay axaṭer deg mi ara d-kkren, ccɣel-nsen, ḥaca les fausses rumeurs, les fausses informations, tiyita n wiyiḍ, les symboles n la JSK wwḍen ɣur-sen, akken t-id-yenna Ɛibud, yenna-yak, maɛlic i d-ikritiki yiwen, idwi yurar-aɣ neɣ yuraren di la JSK, ad d-yini, maɛlic, mais ay d-ikritiki yiwen ur yexdim walu i la JSK, ur d-yefki walu i la JSK, ayen yettɣiḍ. Alors, wikini ssawḍen ttkritikин akka des symboles de la JSK. Il faut que ça cesse, ayen akka. Ma nwali les pages nniḍen, d ṣṣeḥ ḍerrun-d iɣeblan di trebbuyaɛ, am Lmuludiya, am Sṭif, ḍran-d vraiment, mais jamais wwḍen, ssawḍen ad twaliḍ les pages-nsen, jamais ad twaliḍ ttawin-d yir awal neɣ akka. Ttdumundin ad ruḥen, neɣ ad beddlen, neɣ ad uqmen, mais jamais ad twaliḍ yir lhedra, yir awal contre wikini, contre les dirigeants, neɣ contre les joueurs, neɣ quoi que ce soit. Donc, d wakini bɣiɣ ad t-id-awiɣ, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal, neɣ mulac, aql-aɣ dakini srid, aql-aɣ s lmuziga. Voilà, s lmuziga yid-wen, nettkemmil, nettkemmil. U réagissez-wet diɣen i le Top Chat, ketbut-d, inwet-d ṛṛay-nwen, ma twalam ur tezmirem ara ad d-tessiwlem neɣ ketbut-d di le Top Chat awal f ayakini. Ihi akka, timlilit, ma tebɣam, ɣef 9 n yiḍ, anda ad d-nexdem srid akken nwulef, ad d-nawi ɣef le thème-akini, kra les pages, aṭas les pages yellan i d-yettawin ɣef, yewwin isem n la JSK, meɛna lketṛa llant aṭas tid ça ne va pas, ur d-qqaren ara awal lɛali, xeddment contre la JSK, d asabuṭi ttsabuṭint la JSK, ilaq ad t-id-nini en tant que supporter bac ur nettekki ara yid-sen, en tant que diɣenni observateur, nekkini je suis plus diɣenni observateur que supporter, xas nekkini supporter surtout zik-nni i lɛahd n Dali Racid, Baris, Ɛennan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, akked wiyaḍ nniḍen, Serbaḥ, rnu d tini d la génération-inu, mais JSK teqqim, teqqim deg wul-nneɣ, ur nezmir ara ad tt-nettu, mi ara nettwali tetturar, daymen nettqellib, bien sûr, ad terbeḥ, belli ad taẓ ar zdat, u diɣenni, parce que tettmettil tarwa-nneɣ, la jeunesse-nneɣ, ilemẓiyen-nneɣ, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, d ayfi on s'attache, mais diɣenni ilaq ad d-itteffeɣ, ad tili c'est un bon exemple, ama deg wurar n ddabex uḍar, ama di le comportement daxel le stade, berra le stade, am les supporters, am les joueurs, ilaq ad ilin respectueux n la loi, respectueux n, amek i s-qqaren, le comportement vis-à-vis des arbitres, vis-à-vis des supporters nniḍen, ilaq d awal ḥlawen daymen ara yilin, xas ad izɛef yiwen ur terbiḥ ara terbaɛt-nneɣ, mais ad yeṭṭef iman-is, ad s-yini d lɛeb wakini. Bien sûr, ẓẓay ma texṣer, ma ur tewwi ara le titre, ma leḥwayeǧ akini, d tagi d ddunit. Twalam iḍelli amek Bayern de Munich terza-d am d Barcelone, tefka-yas ṭṭriḥa, tesbubb-as tacekkart deg iswiyen, 8 buts à 2, et pourtant ur d-yeḍri walu di Barcelone, ur rẓan les tribunes, ur rẓan, uɣen s umda, les réactions, bien sûr, llan wid iɣaḍ lḥal, mais ça s'arrête là, c'est du football. Umbeɛd le football, d winna i d lsas diɣenni n le comportement n bnadem, d win i d-yettbegginen le comportement n bnadem. Tettwalim amek les stades européens, ad rzun les supporters, ulac même pas le grillage gar-asen akked d imyurar d unnar. Et pourtant, qwan, qwan u kullec, ur tettwaliḍ la la police, la ayennat, mais kul yiwen ixeddem lxedma-s, kul yiwen yettrespekti lɣayra-s, terbeḥ d lɛali, u texṣer, texṣer, ulac fell-as. D waki d le football, winna yettbeggin-d ttrebga n bnadem, u diɣenni le degré de civilisation n tmura. Voilà, timura n l'Europe civilisées, nekkni mazal nesɛa lewḥuc am kini, surfet-iyi balak zriɣ-d dakini, nesɛa mazal ur nsivilizé ara, balak nxuṣṣ ula d nekkni diɣenni akka dakini. Meɛna la réalité d takini, anda les supporters, akka tettwalim, fans de la JSK, meɛna xeddmen contre JSK, ya ḥlil, ya ḥlil. Donc, akkagi, ad nemlilet tameddit, ma yebɣa Rebbi, ad d-nawit ɣef le thème akini, la violence des mots, les menaces, les insultes sur le web. Est-ce que yella amek ilaq ad yeḥbes wayakini merra? Tanemmirt-nwen, ihi, ar 9 tameddit, ar 9 n yiḍ, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.